Sefydlwyd y Comisiwn Annibynnol ar ddyfodol cyfansoddiadol Cymru mwyn cynnwys dinasyddion Cymru mewn sgwrs genedlaethol am y ffordd mae eu gwlad nhw yn cael ei rhedeg. Mae'r Comisiwn wedi dod â grŵp o 11 o bobl at ei gilydd, sydd â gwahanol gefndiroedd, profiadau a gwybodaeth. Rydyn ni wedi clywed tystiolaeth gan arbenigwyr, academyddion, gwleidyddion a phobl eraill sy'n cynrychioli dinasyddion Cymru. Ond rydyn ni hefyd yn gwneud pethau'n wahanol fel Comisiwn ac yn rhoi ymgysylltiad wrth raidd ein gwaith. Mae miloedd o bobl wedi cyfrannu ac rydyn ni wedi bod yn gwrando. Cafodd ein harolwg, dweud eich dweud, dros 2,500 o ymatebion. Drwy ein cronfa ymgysylltu cymunedol, cafodd 11 o grwpiau cymunedol o bob rhan o Gymru ei galluogi i gyfrannu at ein gwaith. Drwy rondo ar y sgyrsiau yma, roedd modd i ni lunio adroddiad interim a lansiwyd llynedd a oedd yn cyflwyno'r 3 opsiwn allai gryfhau dyfodol democrataidd Cymru. Rydyn ni ar daith. Rydyn ni wedi bod i ganol trefi ar draws y wlad ac i ddigwyddiadau cenedlaethol lle roedd cannoedd ar filoedd o bobl a byddwn ni'n parhau i siarad â phobl Cymru lle bynnag maen nhw. Ac rydyn ni'n mynd ar sgwrs ar-lein. Dysgwch fwy am ein gwaith hir yma a dweud eich dweud yn ystod rhan olaf o sgwrs. Dilynwch ein sianeli i weld ble yng Nghymru gallwch siarad gyda ni nesaf. A ganddo ni fwy o gwestiynau o gofyn, ac rydyn ni eisiau i chi gael ddweud eich dweud. Hyd yn oed os ydyn ni wedi siarad gyda chi o'r blaen, mae yna fwy i siarad amdano nawr. Cymerwch rhan cyn y cyntaf o Hydref. Rydyn ni eisiau eich llais chi fod yn rhan o'r gwaith o siapio dyfodol Cymru.